Mi bon lo 1932. Wanem ya, Jun namba 12. Ale bifo taem we skul i no kam yet, mifala i stap lo kastom. Jon i kam finis. Ale stap stap go skul i kam, Presbiterian i kam fastaem. Kam fastaem lo nakamal blo mifala lo Samoa. Presbiterian i kam fastaem, i stap stap go i go raon Tanna. Misi blo SDA i talem olsem se wan man bae i kam. I talem Jona se wan man bae i kam i stap wokbaot long ol hil mo ol krik. Yufala i luk, givim hem raef banana i kakae mo popo. Be hem i kam finis, Jon i kam finis. Ale oli stap go ating 1940. Toktok ya we Jos i talem, SDA i talem. Jon i kamaot nao. Kamaot lo Green Point. Ale i stap go kasem 1940, 41 Jon i kamaot bigwan nao. Singaotem ol man aotsaed ya, raon Tanna nao oli go. 1941, mifala i go kasem Green Point. Taem ya nao mi se mi luk, mi talem lo yu yestede, se mi luk Jon lo taem ya. Waetman olsem yu. Ia blo hem i daon lo ples ya. Bae mi stori lo hem, mi se mi stap drim no. Bae mi tok stret blo hem, a. Mifala i stap go, papa blo mi Nambos mo Miake. Tufala i singaotem se, yu girap, yu luk Jon. Mi se no, i no Jon, mi slip. Olgeta i danis olsem lo Salbebe ya. Mifala i stap plei, olgeta i stap plei, ol man i danis, bigfala lafet. Stap danis, danis, danis go i kamdaon. Kamdaon i stanap lo medel lo danis. Ale i stap lukluk olsem ya. Ale tufala papa i singaotem mi. Yu traem luk. Tufala i talem nao se yu giaman. Taem mi girap nao mi luk waetman i stanap lo medel lo danis. I stanap nomo, i stap lukluk. Ya, i stap lukluk. Bae i putum samting ya blo ol plen kapten i stap putum, a, lo surae blo hem. Ale i stap putum i go, bae i karem walking stick gat torchlight lo hem. Ale mi se mi go nao. Girap nao i go. Mi se mi go lo plen blo mi. Plen blo mi i stap lo bus, bae mi talem nao se mi stap kranki no wanem. I go, i go, i go, i go, i kasem bus olsem ya, i luk ol gad blo hem oli stanap go kasem plen. Statem injin, i statem toa, yu harem toa i faerap. Taem we i statem injin, yu harem injin i wok. I go, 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 i flae ananit long ol wud ya. I stap mekem olsem ya. Go, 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 i go antap. Saed ya i go. Livim mifala nao. I go. Taem ya nao se mi luk. Mi luk se waetman tru ya. Kasem tede. Taem ya mi talem lo yu se mi luk Jon. Be yu, hea blo yu i blak. Be blo hem i waet. Waetman. Saot oli kolem Green Point. Hem olsem oli kolem man nao, nem blong hem John Frum, John Frum. Hem i kamaot long saot long oli kolem Green Point. Hem nao i stap kam toktok wetem olgeta longwe. I toktok go, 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 go nao, ol i singaot evri man Tanna, i raon long Tanna, oli go stap, hem i toktok wetem olgeta. Bihaen nao olgeta olsem Presbiterian i kam, SDA i kam, olsem Katolik tu i kam, olsem olgeta we oli kamaot long ol churches nao i kam. Be taem oli kam nao, plante, plante man Tanna i go insaed long ol church ya. Long olsem religion ya nao, be olgeta long Presbiterian long Yarke i gat sam jif we John taem i singaot long Green Point, olgeta tu i kamaot i go. Taem oli go nao, olgeta olsem long church blong Presbiterian ya nao i stap talem se, samting ya John Frum ya, hem i devel ya. Hem i devel ya, i nogud yumi go bihaenem. Ale olsem taem oli kambak nao, jif i stat blong go toktok long ol man se, "Ei, yumi no go bihaen long ol man blong muvmen ya. Hemia devel ya. Yumi no go wetem olgeta." Ale i stat spredemaot nius, i go kasem ol polis mo i go kasem gavman. Hemia Tasto oli holem ol olfala, putum olgeta long jel long Vila. From olgeta nao i stap singaotem miting blong go longwe. Ol hetman nao, polis i ataktem olgeta mo putum olgeta long kalabus long Vila. Hem i olsem, hem i lukim taem hem i kamaot, hem i olsem yu, hem i waetman. Bat nomo hem i toktok Tanna lanwis. Hem i toktok Tanna lanwis. Hem i karem wan bigfala woken stik. Taem i wokbaot olsem wetem woken stik, taem hem i pulum woken stik olsem ya, woken stik ya hem i laet olsem wan torchlight. I riflektem laet, i go longwe, i kambak. Taem ya John hem i kam, i no gat trak yet, i no gat plen yet, i bus we i sopmat nomo. Gavman nomo wetem misinari. Kamaot long Green Point. Nao singaot evri jif oli go long Green Point. Gavman i harem wetem misinari, tufala i agensem. Be hem i talem long olgeta se olgeta, yufala i mas kambak long kastom. Sapos no bambae yumi lusum kalja blong yumi. From kastom hem i gat spirit. Gavman i harem, i agensem olgeta, arestem olgeta, oli stap go long kalabus. Sem storian blong mifala hem i go olsem. Bifo ol bigman blong mifala oli bin stap olsem oli stap long kastom. Afta, jos hem i bin kamtru, ale speseli, olsem mifala i kolem Tanna Lou. Ol man Tanna we oli stap long Presbyterian, oli bin stap kilim ol man blong kastom blong oli mas go long jos. Speseli long mifala long Green Point, i gat wan vilej long Imlau, long Kuria, Imlau. Oli bin stap kilim olgeta from jos, oli bin ronewe i go antap long wan nakamal, hem go nem Tata. Oli stap long ples ya, ale wan dei, wan jif, Pita Kwanirmanga, wetem Jale Wahe, tufala i bin karem ol gel oli go daon long solwota blong oli swim. Taem oli go daon, oli stap swim, i gat wan gel nem blong hem Nisukwa. Hem i go daon long solwota olsem i kam antap, i lukluk antap long wan tri. Mifala i kolem tri ya nareng. Be hem i luk man ya, hem i stanap antap long top blong nareng. Hem i stap lukluk olgeta. Afta hem i karemaot fes blong wan man, nem blong hem Yafaki. Hem blong Enemra. Afta hem i go daon bakegen long solwota, i go antap long narafala ples. Afta hem i lukluk, i stil stanap. Hem i sakem ae blong hem i go antap, be man ya i stap wajem hem. Afta i stap talem long ol man se i gat wan man i stap antap long tri ya. Le Kwanirmanga wetem Jale Wahe, oli bin go long stamba blong wud ya, nareng. Oli lukluk antap, oli no faenem man. Tumora long hem, tufala samting ya, tufala i laet bakegen, tufala olsem nao nomo nao. Devel, olsem mifala i kolem devel. From taem ya tufala i bin kam ya olsem devel. Long moning long hem, tumora long hem, tufala samting ya i bin laet, olsem karem toslaet, i bin stap godaon long solwota. I go kasem eria ya we oli kolem Namdinamak long solwota. Afta ol man ya oli stap traem blong kasem se hu ya i stap laet. Oli traem be oli no kasem hem. Afta wan olfala Jai Kahu, hem i stap wokabaot blong kam long Green Point long ples ya. Taem i stap kam nao, i faenem hem, i holem hem. Hem i olsem hem i lego olgeta finis. Taem i tajem, i holem hem olsem ya, hem i karem hem. Afta tufala i go insaed long ol pantanus ya i gat ol samting blong hem i stap, ol rus blong hem ya. Hem i karem hem i go tru long ol rus blong pantanus ya. Tufala i brekem pantanus ya. Afta i talem long olfala se, yu holem mi, yu tajem bodi blong mi, bae mi kam. Tumoro bae yu mas kukum wan faol. Bae mi kam kakae. Tumoro long hem, hem i talem long Kahu, Jaik, se yu winim mi. Naoia bae yu no moa stap long solwota, bae yu kam antap. Bae yu go, yu muv long ples ya yu go antap long Green Point. Ples ya nao oli bin statem blong mekem haos blong Kahu wetem man ya. I talem long Kahu wetem ol narafala bigman se naoia yumi finisim faet blong narafala fren blong mi. Yumi kilim hem, yumi sakem hem i go long narasaed maonten. Bae hem i no moa kam tru long ples ya. So taem hem i talem olsem ya long ol bigman, hem i stap stat nao blong bringim olgeta i kam tugeta, blong yunaetem olgeta tugeta. I stat talem long olgeta se naoia, naoia mi putum wan dei blong yufala, blong yufala i stap kam tugeta long hem, Fraede. Afta i stap komandem olgeta se naoia bae yumi statem wok blong yumi. Bae yumi no swea. Yumi no kilim ol samting olbaot. Yumi mas respektem each other. Yumi no jalus. Yu no kabatem wan samting blong wan man. Sapos yu wan luk wan samting blong wan man, yu mas askem long hem. Yu no kabatem. So ol loa ya nao, hem i komandem ol man we oli stat traem blong mekem. Hem i bin setemap, hem i setemap ol sekiuriti blong hem. Olsem hem i traem hak ol samting we gavman i stap mekem. Bin setemap sam polis, olsem i talem long olgeta se olgeta nao bae yufala i stap diuti long wanem we yumi stap mekem. Olsem hem i stap putum ol, hem i stap nemem ol gavman ya nao. So fes gavman ya nao hem i gavman Wejes. Gavman Wejes hem i Tebun. Gavman Karsi Kaunti. Ta gavman Laet. Hemi putum gavman Laet wetem hemi bin mekem wan saen wet long wan pepa. Ale i givim long Niau wetem Kasmui. Afta gavman Rarken, olsem Rarken mifala i kolem Nematang ia, olsem Arken. Napan. Ta gavman Loia. Konir Manga. Afta hae komisina blong ol gavman ia, Nukwesi. Gavman Stil, Mankameru. Afta hemi setemap ol polis. Wan polis nem blong hem Kahu. Wan nem blong hem Karo. Mo wan nem blong hem Manhevi. Taem i setemap evri samting ia finis, ol gavman blong hem finis, hemi stat talemaot nem blong hem long olgeta nao. Se mi nem blong mi John Frum. Olsem we naoia ol man oli kolem John Frum, be long olfala oli bin kolem olgeta, oli kolem nem ia se John Frum. Hemi bin askem kwesten ia long ol pipol raon long Tanna. So sam pat long Tanna oli bin mekem wan promes i go long hem. James Enayev, hemi bin promesem hem se hemi wantem trak. Afta olfala Kawia, olfala Nangia, hemi bin askem hem mane. Olfala Manuing, hemi askem hem gavman. Olfala Yaujim, hemi wantem bisnes. Soloki, hemi wantem aesboks. Nakomur, hemi wantem pig wetem faol. Afta hemi talem long olgeta se naoia, hemi bin talem long olgeta, hemi mekem eksampol se naoia yufala i wantem mi, hemi mekem eksampol olsem. Hemi bin kliarem graon olsem. Yufala nao olsem fes lif we i bin foldaon i stap long graon ia. Bae fulap doti bae i kam kavremap yufala, bae yufala i stap. Afta hemi bin talem long olgeta se naoia yufala i stap, yufala i stap mekem kastom danis, yufala i stap mekem kastom, yufala i stap. Wan dei bae mi kambak blong mitim yufala. Se hemia nao hemi en blong John Frum we hemi bin livim Green Point wetem hol populesen long eria blong Saot Tanna. Olsem wetem smol toktok ia we hemi bin putum long olgeta, den hemi go. An hemi bin go, hemi bin talem se mi go, be bae mi go, be Jaekrates bae i stap wetem yufala. Jaekrates hemi min se spirit. hemi lus. Kasem tede mifala i stil stap olsem. Oke, Mak. From wanem Lafet blong 15 Februari, ol selebresen blong 15 Februari blong John Frum Movement. Hemi mining blong hem olsem. Longtaem we God hemi krietem wol, nao i putum kastom fastaem. Kastom i stap long yumi evriwan long wol. I gat kastom blong yu, i gat kastom blong evri man long wol. Afta yumi stap long dat taem, long taem blong kastom nomo. Den afta long taem ya nao, yufala i livim kastom, yufala i go long narafala step. Olsem narafala step, an yufala i mekem ol samting, i go mekem sip, mekem samting ya, jenisim laef. Ale yufala i wokem samting ya i go go. Ale yufala i stap go long ol kantri. Olsem we mi lukluk long Amerika, Amerika hemi kasem, waetman i kasem Amerika long 1492. 1492. Ale i stap raonem kastom blong Amerika. I gat kastom blong hem bifo. Ale mi lukluk long hem se Kapten Kuk i kasem ples ya long 1774. An olsem we hem i kam, afta jos i kam, nao jos i kam nao long givim Baebol long mifala. Afta nao oli putum wan loa, olsem Tanna loa, oli stap givim kastom. Olsem oli stap raonem. An sapos yu lukluk, evri aelan o evri kantri, olsem Australia, i gat kastom longwe, bat waetman i go i raonem kastom blong man Australia. Niu Silan semak. Evri ples i semak. Tonga, Fiji, yes, oli stap yusum smol smol, be i no fulwan. No fulwan. Bat mi ting se mifala i glad long saed blong John we hem i kam. Mi save se mifala i gat paoa blong kastom, sapos mifala i wantem ren, ren, win, win. Hemia, olsem we Fiji mo samples i yusum kastom, i talem nomo mo yusum kastom we yu go i luk kastom blong hem. Be i gat paoa blong kastom, ating i mestem. Be mi ting se Tanna, o speseli Salva Bei, hem i gat paoa blong kastom. Hem i gat spirit blong paoa blong kastom. Bat samfala aelan o samfala kantri olsem Niu Silan, olsem ples blong blakman. Be i gat toktok mo i save kastom blong hem, be spirit blong kastom i no gat. I no gat. Afta jos i kam, mekem Tanna loa, i stap givimaot kastom. Hem i talem se ol man oli no mekem sekamsaes. Ol man oli no mekem kakae long woman. Ol man oli no dring kava. Den afta i mekem taem ya. Afta lo i kamaot nao, John hemi lukluk. Long spirit, long saed ya, long hemi lukluk se bambae evri kastom long wol i ded. Naoia hemi kam long ples ya, ating bambae oli yusum kastom we fastaem God i krietem wol, i putum kastom long wol fastaem. An John hemi kam. Be hemi talem long trifala jif ya, Mweles, yes, Mweles wetem Nikiau wetem Nambas, se mi askem kwesten long Nambas se, yu ting sapos gavman i putum yu long kalabus, an yu save go? Be hemi talem se mi save go, mi save go. An hemi talem long hem se sapos yu go long gavman i sendem yu, yu go long narafala kantri, oli katem nek blong yu, yu save go? I talem se mi save go. Mi save ded from spirit mo kastom. Be long taem ya oli go stap long Vila, long promes blong John hemi talem se plante nesen long wol. From olgeta oli no save wol yet. Talem se plante nesen long wol. Bat bae mi talem wan samting long yu Nambas. Hemi fren blong yumi nomo Merika. Bae wan dei yu mas helpem mi. Den afta oli luk pruf long taem ya, taem oli stap long prisen, 1940, 41, 40, 41, 42, oli lukluk wol. 1000 pipol long ples ya oli go from wo. An afta hemi go askem, Merika i askem long ol prisona, yufala i stap prisen long wanem? Afta hemi save. Afta oli toktok wetem ol waesman blong Merika. Afta nao hemi talem se oke. Hemi givim tu flag we tufala i red. I mekem se bambae i stopem tufala kolonial paoa. Afta olgeta oli karem flag i kambak, oli haedem. Afta i restem olgeta, oli gobak bakegen. Oli go stap kasem taem long 17 yias, oli kambak long 1957. An long Februari, manis Februari. Den afta olgeta oli toktok long ples ya, ol jif, oli tokbaot, oli kasem stret 15 Februari long Fraede. Oke, oli pulum tufala flag. Merika i mekem se i blokem paoa blong European se yu no pleplei o yu no muvmuv kastom o kalja blong man ples. Hemia mining blong hem, mining blong flag ya. Olsem wan samting we mi talem se tabu. Mi nao, Merika i sevem, mi talem tufala kolonial paoa se tabu. Nomo putum ol man ples long kalabus. Kastom i laef kasem tede. Evri man oli mekem kastom, oli dring kava. Nao kastom i laef. Nao mekem se selebresen ya oli stap mekem selebresen blong flag we i sevem kastom. I sevem kastom. Kastom, kalja blong mifala we i sevem. Hemia nao bigfala selebresen blong hem, hemia nao long 15 Februari. Hemi veri impoten, veri impoten. Sapos hemi no gat, ating bambae mifala i lusum kastom. Samting we i stap dip lo ples we mi neva no bifo. An iven olgeta oli neva save lo sam lidas i go. Fred i kam i poentem wan beyond. Mi save talem beyond lo andastanding blo mi. Lo andastanding blo mi. I stap talemaot sam toktok we beyond lo andastanding blo mi. Yu neva, abaot hao God hemi krietem. Yu neva luk wan samting olsem bifo? No. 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 Mi stap lo Vila, mi kambak, afta mi gobak, mi stap gogo, ale mi aot lo fising bot. Taem mi kasem Vila, mi aot lo fising bot, mi go stap lo Indian Ocean. Afta taem hem i stat lo ples ya nao. Taem mi stap lo Indian Ocean, bifo mifala i go so lo Afrika, mifala i stap long Indian Ocean. Olsem aotsaed long aelan, i no gat wan aelan klosap. Mifala i stap long medel si. Afta stat hem i givim sta, bigfala sta, we mifala i stap singaot olsem Fatukai o olsem Morning Star. Hemia nao taem mifala i stap fising, taem hem i saenem mi. Taem i saenem mi, i kam klosap olsem ya, afta i sarem ae blong mi. Mi no luk samting. Afta voes i stap kamaot se i olsem, bae yu gobak, yu kasem tu ya nomo, yu gobak lo aelan. Yu mas gobak kwik bifo yufala i go lo yia 2000. Taem mi kambak se, ples ya nao bae yu wok, folem wok blong John Frum, yu jenisim, yu putum yuniti, tekem jos, John, kastom, kam tugeta, ale luk fowod long wok blong John Frum. Afta i stap soem wanem we i hapen, wanem we i wokabaot long hem, i stap soem rod, se rod i olsem nao. Se mi, mi no wok olsem wan dokta. Mi, mi wok olsem wanem samting i hapen tumoro, afta tumoro, o 2, 3 mans i kam, wanem i hapen, mi wok olsem. I stap soem long mi se i olsem, i olsem. Bae yumi kasem dei ya i olsem, yumi kasem hemia i olsem. I wok olsem nao. Taem se yufala i mekem hemia, mifala i mekem hemia, mifala i luk sta i wokabaot o sta i saen i go. Taem se yufala i mekem hemia, taem mifala i mekem hemia, mifala i luk san i mekem signal olsem wanem, olsem wanem. Yu save eksplenem mi wanem spirit i stap? I gat wan nomo, hemi spirit blo God, hemi spirit blo John, hemi spirit blo Tangalua, o wanem spirit? Hemi gat wan nomo blong Jisas, John, be ol narawan, ol evri defren wan, ol narawan, ol rabis wan. Be hemi gat wan spirit nomo gudwan. I no gat tu, i no gat tri, wan nomo. Sapos yu stap wan mekem wan saed, wan wok blo yu, wan saed yu wan, yu stap gensem wan, hemia wok blo Tangalua o Setan. Fred, hemia we hemi stat long yia 2000, i stat long yia 2000, hemi se evri man oli kam wan. Hemia nao spirit blong God. Be hemia we i stap separetem ol man, hemia nao spirit blong Setan. O Tangalua o wanem. O Diapolo. Yes, o Diapolo. Yu kam olsem klinim kastom. O rabis samting i stap insaed kastom. Yes, yu kam blo klinim. I gat long kastom rabis samting i stap. Be long miting blong mi evritaem mi stap talem se i gat gudfala kastom yu tekem. I gat gudfala John yu tekem. I gat gudfala jos yu tekem. I gat gudfala loa yu tekem. Be yu no tekem ol rabis wan. Hemia nao yuniti i stanap long ples ya nao i wok folem. Yu save talem mi wanem i rabis long saed lo kastom o wanem hemi gud? Hemia long saed blong kastom, man i spolem man. I stap mekem tamafa long wan ples we i stap singaot, i stap agensem narafala man blong hem. Ale i stap talem se hemia graon blong mi, olsem ol rabis wan ya. Ale i stap spolem man, ale i stap talem se yufala i no go long jos ya, yufala i kam go ya, olsem long kastom. Hemia nao ol rabis wan. Long jos, yu luk jos ya we i stap agensem ol narafala jos, hemia nao ol rabis wan. Be jos hemi wan nomo blong God. Yu jenisim smol kastom blo John. Mi harem yu putum tu dei we hemi holi, Wenesde mo Fraede. Be yu no moa sing lo naet lo Fraede, be yu sing lo dei. Be yu jenisim smol. Olsem spirit hemi givim mi olsem nao. Se bifo 1999 i go, na 1999 i go, yumi stap long Tutak, yumi stap plei long Tutak, be yumi kam long 2000, 2002, yumi go long Tei, yumi plei long Tei. Yumi pray evri samting i go long dei. Yumi no moa gobak long naet. Taem yu wok long naet, 19, long ol apu, hemi kam jenis, i kam se naoia long dei. Evri samting yu pray long dei. Be afta yu faonem ples ya lo Big Village, yu givim wan nem, yu kolem New Jerusalem. Hemia nao, mifala i kam long ples ya, fes toktok we hemi givim, hemi se Sinai, seken toktok hemi se New Jerusalem. Long riva yu givim wan nem? Yes. Hemi givim long vision, hemi se Jordan River. Mi harem i gat 4,666 man i stap. Yes. Mo naoia i bitim 4,660. I gat moa. Moa. Mi harem yu faonem New Jerusalem from hemia wan niko blo ol man i stap insaed, hemi sef taem i gat bigfala jenis. Hemia olsem? Yes, bae yumi stap folem yia 2000 i go, bae i gat wan jenis. So taem wota i kam kamaot finis, mifala i stap folem i go, i kam 2001, 2002 tede, hemi se yu aot, yu go long ples ya, yu stap long ples ya, i gat wan jenis bakegen bambae i kam long beginning blong yia 2002. Yu save talem se hemia mirakel o hemia? Yes, olsem, hemi olsem mirakel. Mirakel olsem, hemi givim se bambae yu go long ples ya, yu plei gita, o yu singim kwaea, yu prea, samting i hapen. Tamaiomotolassim mo ma unity raha different occasion, church, John and custom, kalal mitikin malafinen yuen kamik ya different dramas, activities. God ya otafari narnga matawin ko ikbus na mai God na mating en etwawin yen. Katimun tikaen kalam. Neta mimi muta albari muta sakbinala mai ikbus na mai God raha neta Israel. Ia we ol woman oli stap mekem i no wan gift nomo. Yu luk oli mekem glas be difren mining insaed. Yu sapos yu mekem wan samting, yu haed yuself, bae yu kam insaed, mifala i no save, hem bambae i kam tajem yu, an yu mas talem aot wanem we yu mekem i rong, yu haed, yu karem i kam insaed. Yu kilim man o yu stilim propeti blo narafala, o yu go insaed lo haos blo narafala man, ol ting i no save poenemaot lo klia ples, yu kam insaed. Tingting blo yu, hemi spirit blo God i go, i kam kasem woman ia? Yes. I gat sam tijing insaed lo Baebol, espeseli tu du wetem profet Elaeja. Iven Jisas Kraes himself, hemi talem lo wan woman Sameria se yu stap kam let lo wel ia from risen ia. Yu gat faef hasban apat from yours. We hemi stap haedem lo ol fren blo hem, ol pipol blo hem. Be taem hemi mitim hem, hemi talem hem stret se, ale woman i agri se yes, mi gat sam. Be mi save se John Frum bilif blo hem hemi difren. Nao John Frum hemi mekem wok blo hem. Lo bifo i bin gat harem nogud bitwin jos wetem John Frum muvmen. Nao lo 2000, lo Disemba, mifala i gat rekonsiliesen. Mifala lo saed lo jos i talem sori from toktok blo bifo bifo, abaot 60 yias ago. I gat toktok we i no stret, so mifala i mekem rekonsiliesen. So nao mifala i wok, mifala i stap lo wan komuniti, Presbiterian wetem John, mifala i no harem nogud lo mifala. So John Frum i stap antap lo Salva Bay, hemi mekem wok blo hem, bilif blo hem, mifala i jos, mifala i stap antap lo hil tu wetem olgeta. Mifala i mekem wok blo mifala olsem misinari. So hemia nao pepes mifala i go bakegen lo bifo. Lo bifo we Tarwai hemi man we i stap ia, mifala i karem Tarwai bakegen, trenem hem, hemi go i stap. John Frum i mekem wok blo hem, be mifala i gat wan rilesensip finis. Mifala i mekem rekonsiliesen, hemi mekem wok blo hem, mi tu mi stap, mi mekem wok blo mi. Be Fred, hemi no wan man blo jos. Hemi wan man we lo tingting blo hem, mi no save hao hemi wok. Lo praktis blo hem hemi difren. Hemi difren lo praktis we hemi blo jos. Be hem, hemi sapotem wok we jos i stap mekem. So oltaem hemi kam daon blo wosip, hemi rilesensip blo hem wetem jos hemi gud. Be praktis blo hem, hem tu hemi gat own wei blo wosip blo hem. Fred i talem se God i save mekem mirakel. Be ol i talem se Fred i save mekem mirakel. Lo lukluk blo man, ol foloa, kastom blo yumi lo ples ya, ol man oli luk moa lo lida. Wanem nao lida i muv i go lo hem, hem i talem yumi mekem wanem, yumi mekem. Hem i talem se yumi go ya, yumi go. From wanem we taem Fred i talem wan samting, hem i hapen. So wanem we Fred hem i talem, oli bilivim Fred lo hem. So pipol i no olsem i stap folem wan God blo yumi wosipim, be oli folem Fred, from Fred hem i wan lida. I olsem, hemia kastom blo yumi lo Tanna. Fred i se en blo wol i kam. Yumi bae yufala i kam, yumi go lo bot blo Noa. Bae yumi go lo bot blo Noa from bae yumi sel, yumi go lo niufala wol. Be hem i oltaem, hem i wan ol man lo fasin blo yumi lo kastom. Yumi no save talem samting stret. Mi no save talem stret, bae mi talem, mi yusum wan tri, mi yusum wan pikja. Sapos mi talem se en blo wol i kam. Lo mi lo jos, mi stap luk se en blo, i no en blo wol blo we yumi stap lo hem, hem i en blo John. Hem i en blo John, se en blo wol, hem i en blo John. So yumi stap aot lo John, blo yumi go lo niufala wol, hem i kam lo jos. Yes, wan influens hem i kam lo ples ya nao lo taem blo yumi stap preparem yia 2000, we plante jos tumas oli stap tokbaot en blo wol. Mo taem mi wokbaot i go lo ples we John Frum i stat lo hem, long Green Point, oli givim toktok ya lo mi, oli askem mi se, Per, be yu lo Katolik jos, yufala i talem wanem lo en blong wol ya ol man i stap tokbaot? Mi se no, hem i no en blong wol, be hem i en blong wan era. Min se yumi kam lo wan niu teknoloji we bae hem i hapen. So yumi mas preparem yumi blong yumi konfrontem olgeta samting we hem i niu. From sapos hem i kavremap yumi, yumi lusum bilif. Mi save tokbaot, mi no tokbaot en blong wol, be en blong wan kaen laef we hem i nomol, we yumi mas go long wan narafala, i hae lelebet. Hemia nao mi save traem eksplenem long olgeta, be samfala i save tokbaot en blong wol mo John Frum hem i karem olsem nao. Mo taem we yia 2000 i pas, i no gat samting i hapen. Be profet blong we hem i stap kontiniu blong talem se no, bae lo manis ya nao. So i mekem se ol man oli wantem niufala samting ya nao. So oli ron from nao. I go stap wet, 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 gogo i pas, afta hem se no, lo narafala taem ya nao, det ya nao. So hem i pusum bak agen. We hem i no, hem i wan wei nomo blong i holem taet olgeta i stap pusum. Waikalanak nokosramwai memarangaikn. Noinokautltanis metaukitarafinangn okotarangmeratamin flaik. Kala are marangmeroran flaik. Roiwa ya mo yakan yo mo lanu kom lau mo mo. Nete mine in kama utos mersin. Rata. Rai te mitonga. Te mitonga te misipa wendeni. Roiwa. Okweng kwene swarua kani ko pawa ra mersin. Onokos te me to ina mo nokos misi to yan mo mo nakasanan. Onok keke maming bene. Narmun ra napen ra ni naura. Ibari to luak lam nakasanan. Kani tol mat nol taem aro yo kati pambu me lo we swaru men ran men. Ko noko a motos, motos men. Kani ko nawan yan ran in konu. On sun mete yan ni yan. Me sun mete yan atu. Me sun mete yan wengen. Nat nat ya rafuin. On nakafen to na pambu. Na on nokoli sumla nakafen to na pambu. Na waran ino tia tengam. Kani ko mete rakis. Na warai te miket. Kani tol mananga jen rata, tabu sama kakena. Ama, ya mete pambu mauni kin barua na kwa mosram, ya kauni kin barua na kwa mosram, mosram ko, ola ungwe ungwe ne stefa, mali wokla. Thank you. Blo yu a bambu rata nolstata ro yu. Emelen. Meri mateng open ko worsing tebana yumi soba. Ina, yamo yaka felemo, anu etun kamta, ete ya. 2016, i kona kwen, matol wok apa, rala wiken, e Friday, mine Wednesday, mine Sunday. Kani meto, roi wa, te tafa kamla wa roi yu, mama, ite ma hukunu, oya kotas kalo mama, Wednesday mine Sunday. Meto Friday, tatol na unun. Friday, te mosita, mosita, kote ni petangki o Friday. Te mosita, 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 ma meto arus, kote ubele ni ubele niom. Roi wa, na armu te moluok lan, me ru mama, in koko motani na buon lan. Mama, kamo tuna tiete mi mi e Friday. Roi wa, na armu rai na tiete mi mi tunu wa rakes. Roi wa, kote tatu Friday tatu. Dor baka. Kot lo bene Wednesday me Sunday. Teni petangki o na armun rai ta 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 na tono umen. Mama ya maya kan ilan lam bunga. Nga jin rafina. Saka na tak na tika ane. Mama tama wun lu na jin. Wednesday. Wednesday. Emen nga jin tamare han Wednesday. Oi ko motari motari mane lau. Iten tangki nga jin. Worker 45 minit. Tamimis. Tamimis ya Friday in kota mosita himba. So 60 years or 64 years. Kata kata mafal ban mun kama. Tamimis masa misia tamatul. Menamrin menol, Friday na je benabina mwa. Tamamianga. Tamamianga, whole world ta rumo tamamianga. Friday tengol na je benabin lan. Tamamianga. Thank you. Lo saed lo spirit, hemi folem Friday, hemi folem Friday i go, i luk se Friday we taem we oli bilif John, Jisas. Hemia nao taem we ol apu oli karem i kam, i kam kasem niu milenium. Hemi faenem se naoia man we hemi ded long Friday, naoia spirit blong hem hemi kambak. Naoia oli no moa mekem Friday i kam holi. Naoia oli mekem Friday se taem blong wok. Oli no moa plei long Friday. Long saed blong Unity, hemia nao plan blong hem, stap folem spirit blong God. Hemia nao plan blong hem i olsem. Thank you. Today hemi last Friday. Today hemi last Friday. Thank you too much, man. Tiko Kesel! Unity! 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 Thank you, Jehovah. Olgeta ya, mak, olgeta ya oli stap sik ya, ol sikman. Nao ya dokta blo Unity, hemia nao oli stap wok lo olgeta. Hemia nao olgeta ya nao wan hemia, wan hemia, wan hemia. Hemia bae dokta blo olgeta bae oli kam, hemia tu ya, tufala i stap sik ya. Hemia nomo. Hei, olgeta oli wan ya, wan. Hei, mo wan, wan go tu wan. 1906. 1906. Ol sapota. Be oli gat memba kad? I gat. Oli gat. Job hemi no tingting lo man ya John Frum. No. No. Hemi stap tingting lo Karapenumu nomo. Kalbapen. From wanem ol man we i kam insaed muvmen i risivim kad? Yes. From wanem i nidim kad? Wok blong hem hemi go truaot lo kad. Yes, bifo i no gat lo saed lo kastom. Be hemi statem wok blong hem lo kastom, go kastom kad we mifala i stap karem naoia. Hemi minim mane. Joe hemi wok olsem wan kleva. Go kasem toktok we yumi bin talem finis se hemi toktok wetem spirit. Spirit a. Olsem tufala man we yu bin ridim nem blong tufala. Karapenumu mo Kalbapen. So ating i karem mane lo tufala. Hem olsem Karabenmo. Hem i karem long Karabenmo. King Karabenmo. Hem i bigwan? Depot. Yes, bigfala man. Oke, Joe, hem i talem long yu se bae hem i talem plen, bigfala plen blong Frans bae i kam foldaon antap ya blong ol pipol blong Tanna oli luk. Long international airport. Wan airport blong hem antap ya, hemia, klosap yu pas long hem i kam. Bigfala plen blong Frans, blong ami, mas kam foldaon. Hem i stap askem yu se yu save se bae yu talem long hem. Mi ting taem i no gat kolta, bigfala plen i no save kam. Taem i no gat simen, smol nomo i save kam. Waltaka teng morati kani plen asol ya to am to nama waltaka plen aka uka ta runa. Hem i Joe i se wan smol wan i save kam. Atoli filo. Kani na tau. Kemo tani hu au boni, kemo inu au boni, kemo tani hu plen asol, plen aka uka to ya. Kani ina haro yu, kotolo mase mak. Yang hin har mime, mame nani. Ba, kotani helikopter yu. No, sori. Olsem mi wantem talem plen we mifala i nidim blong i kam fastaem, a. Afta oli komplen from kolta se i no gat. So smol wan i kam tru. Naoia mifala i tokbaot bigwan bakegen. Be yu talem se i no gat kolta. So mifala i wantem se smol wan nomo i kam tru long ples ya blong mifala i. Hemi fes airport ol hap we oli bildim bifo oli mekem hemia long international airport long Vila. Hemi fes airport long Vanuatu. Stori hai. Hemi se bae mi talem long yu se hemi bin go stori wetem Galpapen antap long Tosmera. Afta hemi askem mama blong hem wetem papa blong hem. Be hem Galpapen i se papa blong hem i no gat mo mama blong hem i no gat. Hem nomo. Hem nomo, hemi God blong mifala. O God blong yumi evriwan. Yen Tarun mo Matarol kani Galpapen, Depot mo Lungien wing. Hemi, Joe hemi talem se Galpapen hemi stamba blong yumi ol man. Pikinini blong hem hemi blu man, red man, blak man, hemi waet man. Ol pikinini blong hem evriwan man ya Galpapen. Joe i se hemi tru. Hemi gat kipim, wanem, unity blong ol man, be hemi no taem blong hem yet. Yu ting long future 15 i stap o? No save. No save, samting i stap long han blong man nomo. Sapos man i talem se samting, wan samting i stap kontiniu go, bambae hemi kontiniu go. Be sapos i talem se i stop, bambae i stop from tingting blong hem. Be samting ya. Sapos i stop, hemi wan bad samting o? Ye, i stop, hemi wan bad samting ya. Sapos oli stopem, hemi wan bad samting. Oli spolem nem blong Tanna, mo oli spolem nem blong kantri. I luk Tanna hemi smol olsem ya, be hemi gat paoa blong kantri ya. Bae spolem Franis, spolem Numea, spolem Franis, Australia, ol we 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 ples. bae spolem ya. I gat histri, evri samting, i luk Tanna i smol olsem ya, be hemi oganaesem hol wol ya. I luk hemi smol olsem lo masis. Smol, smol olsem masis, hed blo masis. Be hemi gat paoa blo hol wol. Long antap long graon mo andanit graon, man Tanna hemi gat paoa. Sapos oli stopem 15, memori blong ol olfala wetem John Frum, bambae i gat wan samting hemi hapen. Sa stop. Hemi kam olsem wan religion. Bambae oli stopem from wanem? Sapos yu stopem, yumi stopem, hemi les blo yumi nomo. Yumi les. Yumi nating.